Ni sa bula vinaka tale na wekada o ni sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na vakarogoci keitou tiko mai qo na Viti FM 92.2 FM, na vanua cava ga o sema tiko mai kina ena yakavi ni Siga Lotulevu nikua, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. O raici keitou tale tiko ga mai na yakavi nikua, rau sa veisau, au sa via vulavula vakalailai o Mika. Io, Mika Migala. Vata kei Ouch Mama. Ei, sa tamai Debora. Via tubu tale ga na uluna. Ia, rau sega ni yaco rawa tiko mai na itokani o Mikaele Qalobula vata kei Ouch Mama. Rau mai vuki tiko na itokani qo ena nomuni tovolei mo ni vakadredrei. Io. Ena yakavi nikua ena Dredre Ga Mo Cegu. Ni bula vinaka na wekada ni veitokani voli mai vanua tani ena yakavi vinaka nikua, dau sega ni dau calati na nomuni dau sema mai. Na vakabula vei iratou mai wekadatou mai Australia, New Zealand. Dou bula vinaka. Dou bula vinaka tale ga mai UK, na vanua levu i Amerika, Canada, se vanua cava ga iko sema voli mai kina. Bula vinaka na dau sema sara tu mai American Samoa. Qori. Mai Nuku'alofa mai Toga, mai Gisborne mai New Zealand. Dou bula vinaka na vakarorogo tiko qori mai Australia. Right. Mai, vakatale kina mai British Columbia. All right. Vakanuinui vinaka tu yani Canada. Ena yakavi vinaka nikua Igiladi, Amerika, na veimatanitu vaka-Esia. Io. Vaka kina vei kemuni na sema tiko mai na Tokalau e Loma kei vuravura. Mai Kuwait. Right. Ni dau vakamuria tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Sudan. Sa vakabula tiko yani vei kemuni. Sa gauna oqo sa semati keda tu na mona livaliva ena vuravura levu cava ga da tu kina. Iko sa sega wale ga ni vakarorogo retio ena Viti FM. O sa rawa tale ga ni o na sarava na veika e yaco tiko ena loma ni studio ena dua na gauna ni veiqaravi. Ni bula vinaka tale ga na marama tina ra vakabauta vakayakavi tiko na gauna oqo. Levu era veiciciyaki tiko na nodra vakasama baleta ni yali tiko beka o Ta ena dua beka na vanua lai veiqaravi kina. Vakabibi tale ga vei keda na gone. Io. Dau tovolea. Viavia gone. Dau vakamatautaki iko na bula ni vakarorogo vei Ta kei Na, vakabibi kevaka tiko duadua tiko Ta se tiko duadua tiko Na, baleta kevaka o na vakadrecike ena kauta mai na vutu ni qavokavoka. Na noqu yakavi na noqu, au gunu yaqona sara tu mai Vatuwaqa. Oi, sa dina? Io. Sa vaka e veitaravi na nomu tiko mai Vatuwaqa. Sega, au lai gunu yaqona tani, vei koya ga na turaga ni gau ga ko tukuna vei iko na. E tagane se yalewa? A tagane. Oi, na nomuni sa veitaravi na nomu lako tiko, na nomu sa veisau. Au qai curu yani ena nona loma ni vale na turaga ni gau qo, sa tukuna o koya, e viavia vinaka me na dua rawa mada vei iko na veleti rourou. O, sa donu. Dua na veleti rourou vakalolo vinaka, vasivasi kina ika. Kana rawa. Cegu vakalailai, sa qai katuvu na, au sega ni kila ni sa vasivasi tu na loma ni rourou. Tovolea mo kila na duidui kevaka o dau kila dina na kana ika. Ni o qai domeca ga vaqo na kena wai se na kena su. Sa kila qori na ika qo. Kila de dua na beka, e? Dua na ulutaga keirau veitalanoataka vata kina o koya na turaga ni gau qo, na bibi ni noda bula. Levu na vakabibi vei kedatou na turaga. Sa levu tiko na gauna nodatou sa tauvimate ni datou vakalala tiko na ketedatou, datou qai lai gunu yaqona. Kua dina, kua dina. Sa lesu tale mai na gunu yaqona, sa sega ni rawa ni o kana ni sa mateni tu, sa davo lala tu na ketemu. O koya na nona bula na turaga ni gau qo, o koya qai dau 5 na kaloko me sa dau vakayakavi. O, vinaka vakalevu tu na wekaqu, vinaka vakalevu. 5 na kaloko sa dau vakayakavi, dau cegu tu vakalailai kevaka qai dua via gunu yaqona, sa qai gunu yaqona. Tukuna o koya, au sega ni rawa vakadua ni gunu yaqona ni lala na ketemu. Sa dina. Totoka, totoka, totoka ya. O koya na bula balavu. O na sega ni mate na wekaqu, o na biu mai, o na sa balavu mai, o na lai qase. O na qai lai biu tu na museum o i vale. Ia, sa toso totolo tale tiko ga na gauna. Nikua eda sa donui tu na imatai ni siga ni vula o June. Sa ikaono tale ga ni vula ena loma ni yabaki oqo. Sa veimama tale tu na yabaki. Oqo sa vaka me da cabe tiko na dua na delana. Io. Sa lai tu na dua na tuvuka sara ga ni delana. Io. Sa tekivu me sa siro tale. Sa siro tale na yabaki. Io. Sa ikaono tale tu ni vula ena loma ni yabaki. Da qai vakatoka qo sa basigi sucu tale. Dina. Vakawase tale na yabaki. Io. Au totolo sara ga vei au na qai ni gauna. Dua mada ga qo na noda ituvatuva, e? Io. Kevaka o na sega ni o liaca na toso totolo ni gauna, iko na rawa ni o leqa. Vakabibi na veika o na tuvana me baleta na yabaki oqo. So da qai tekivu oqo na yabaki, sa tekivu tu na noda ituvatuva, o yau mo na rawata oqo ni yabaki oqo. Qori. E? Ia so na ituvatuva o tuvana me au sa rawata tiko. Me cabera ni cava me yabaki oqo, sa veimama tu oqo na noqu ituvatuva. O nomu tani se tuvana tiko mo ko na tekivu ni yabaki me dredge na uluna. Oi, sa lai veimama tale qo na yabaki se bera ga ni dredge. Tiko qo me sa na vaqarai dua na kena wela. Me sa na wela kena vakamalua me tubu cake. Au kaya vei koya na dua na nomu lesu mai mania vatoka i malo mai ra. Io. Va sa qai sega vakalevu na ulumu. Sa dede qai tara na waidroka me drodro mai na sos. Sega, e mai. Me drodro mai na sos. Dou raici nomu taci, i Dems. Au dau raica ni vatu na luna kila cudru mo tina i avu qo. Ke sa vakanuinui vinaka tale ena loma ni nomuni veivuvale, sa katubu tiko mai qo na vakayakavi. Donu vinaka. So, au kaya tiko na nona vakadromusiga. Kila mo sa vakarau sara tu ga mo vakayakavi. Dua beka na vakayakavi ikatavuteke, vakalolo vinaka. Mo vakarau kana sara tu ga vaqo, qai o rai vaqo e mata ni katuba. Sa tucake tu kina o tavalemu vata kei 10 na taga lima. Au tukuna vei koya, suka lesu sa cava, e leqa na ulumu, lako tani. Na cava o na cakava i kea ni sa vaka tu mai o tavalemu? Au na kerei koya sara, tavale, vosoti au. Au se kana mada. Qori. Tabu sa qai suka tu mai na cakacaka, yadra tu mai vakamataka, sa lai yakavi tale qo. Io. Au na kerea meu kana rawa. Ni vaqo mo koya, nomu size ga. Au ni sa vaya me vaya me au tavalequ. I, au na biliga vakatikitiki na kequ ikatavuteke vakalolo, ubi vinaka, au vaqo noqu vale, au na veiqaravi na ka taucoko au na cakava. Io, kare na mena. Me na qai kila kina o tavale na ca ni dau lako ena gauna cala. Baleta niu a sa kacivi koya tiko na yakavi siga, vakacava? Daru lose, daru five bag. Levu tale tiko na nona vakafenisi. E raici au vinaka sara tu ga mo koya niu sa vakarau kana tu meu vakayakavi. Qai basika tu mai vata kei 10 na taga lima. Sa na qai vaqo tavale. Sa donu, sa nomu kece mai qori na veiqaravi. Sa na qai dua ga na ka au na kerea vei iko. Ni na maca na yaqona qo iko na sega ni moce i ke nomu vale, o na lai moce tale dua tale na vanua. Meu sa lai moce ga. Io, io, mai. Ia, sa na qai raica kina o tavale na ca ni lako ena gauna cala. Io. Kei na ca ni gunu yaqona. Qori, tarogi, tarogi tamai Faustina. Au na gunu yaqona, tamai Faustina me cala. Au na ca ni gunu yaqona. Au dau sega ni rawata me dua, me dau, me lako ga mai me fosi kei meu gunu. Au na tagi sara ga. Au na tagi levu sara, sega ni rawata. Oi. Au na gunu me lomaqu sara ga mai loma. Me lomaqu sara mai loma, meu lako ga mai meu dabe, me kani marau ga. Io, na gunu. Ke sa gole mai o ratou na vugomu? Ke lako mai o ratou vugoqu, so cere, kila vinaka mai vale. Ke tiko sara Prime Minister, so cere, au na veiqaravi. Au sega ni rawata meu dabe tani. Au vinakata ga meu dabe tu ga se tanoa, meu veiqaravi ga. Veta lesu ni gunu. Veta, sega, au na gunu. Io. Niu na dabe tu na bati ni tanoa, au na taki vasinia na mequ. Me kua ni dua me taki vasinia vei au. O yau ga meu taki vasinia na mequ. Ni yacova na gauna au sa na vucesa kina, sega ni mateni, sega ni tarai au na mateni. Dou tarai au ga meu na vucesa. A cava vucesa la? A vucesa tale na dabe. O vucesa se dua na ka o vinakata mo sa biubiu. Sega ni dua na ka tale au vinakata. Dua na mataqali gunu yaqona vakarerevaki tiko. Io. Sa mo lai vucesa tale. Ni dua tarogi au ratou noqu brother, e? Io. Io, iko sega ni dau lako qori o lai kara tu, sega ni tu rawa ni moce. Au sega tale. Ni ratou raica ni au gunu ga mai na, kevaka au gunu na 7 na kaloko. Qai 10 na kaloko se via mai na 9 sa lako. Era biu tu ga, ra biu tu ga. Sega ni tatau. Loma ni rumu, sega ni tatau. Lako ga, lako ga loma ni rumu, moce, kana, moce. O cei tiko mai loma ni rumu? Sega ni dua, e taudua ga. De na lakolako na bulagi na kena. Na kakana dau kana vinaka tale. Ni se katakata tu ga o sa kana. Koya ko sa qai vaka koya. Io, a cava kedaru sega ni muri kina o kedaru? Sega, mo tovolea mo drau tovolea mada. Au sa tovolea, au tiko na cakacaka o ko tukuna tiko vei kemudrau, meu kana sara tu ga, se vakarau kana sara tu ga, dau qai basika mai o tavalequ. Ia, biu sara ga vakatikitiki na kakana, vaqo mai. Au na veiqaravi tiko vei iko, au na taki na ka taucoko. Sega ni dua na ka o lewa, iko dabe ga o gunu. Ia sa kila tu ga o tavale na cava na itinitini ni matagunu yaqona. Ko na siga e dro kina o Selala mai Maniava. Io. Ko noqu gole ni ya. Au sobu ga vaqo sa sega ni bera mai o nona yaco avu. Na Jau tu i Valikuro. O rai vaqo, qo nona vuka ni veikau. Coko nona. Se bula tu. Bula tu ni bula tu ni suqu. A tekivu sara na kana, kana sa vaqo koya, vakatotolo, Selala sa lako mai. Niu qai dabe ya, sa vaqo vei Selala, e lewa iko. Dro bula, bula sara ga o Selala. Au dua na kakana au sega ni rawa ni kania mo qai lai gunu, oti a qai lai gunu yaqona na lewe ni manumanu. Oi. Au vinaka cake tale vei au mo gunu ti madrai se gunu ti bisikete. Ia na cava na kemu ka tale ni o bera lako ni gunu yaqona? Au dau gunu ti. Gunu ti bisikete. Gunu ti bisikete se gunu ti madrai. Tovolea mada mo gunu ti madrai se gunu ti bisikete qai lai gunu yaqona. Iko qo e rau kakana rau gunu, rau curuma na wai. Kila kevaka o qai kania qori, bera sara na yakavi, bera na karobo. Sa yali. Oi, duidui. Io. Baleta au na lewe ni manumanu sa koya ga gi. Au sega ni rawa sara ni kania na lewe ni manumanu qai lai gunu yaqona. Au ni se tu mai na koro, Mike. Ni se tu mai na koro. Ni tu mai na koro, ke gunu mai na 7 na kaloko ina 10. E a vitalia ra moce tu ra ya, ra rogoca domoqu. E cava o toa? E cava sa cakava? Ni ra rogoca domoqu, nu sa na kabukaburaki tale i tuba ya. Oi. Kevaka au gunu ga mai na 7 ki na 10. E sa tarai au sara ga me ko na sivi, e? Na sivi tale na yaqona, e? Io. Lako mai tuba. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, tou na italanoa ni gunu yaqona qo, au sa bai via gunu yaqona sara tu ga. E, vakadua. Gunu mai lako tale i Vatuwaqa. Vatuwaqa. Via bogi tale beka, bogi tale beka nikua i Vatuwaqa. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na ba ni gunu yaqona mai Vatuwaqa, kemudou mai Dyer Street. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua, oti qo tou na qai baci laki sota tale yani. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers.